Salam bhai na dinga mafteak chu ipi ham, achabi chu. Kaji hi mi lungthim se ahipoi ti hi het phot na ahile, jeh Salam bhai lunggel, gals khuna mi tan dan het phot phot na ahi. Na, thil jouse aphalanga tan dan pa hi practice ngai ahi chu. Mi jouse practice ngai ahi chu. Jingkah thou khalou pa jong, ipi ti ahi, thum vei li vei hoitah a kijom a hung thou teng le, thou jing jing jou ahi chu. Practice hi bou ahi chu. Hethem, mihem tahsa hin mi jouse ragil hina ding tha kinei chu. Mi jouse ragil kithei chu. Hethem uvem. Hijeh chun tabanga chu, hiche ragil hina power pa kinei hi jeh a chu, tua isei u jong hi ragil hi got ngai chu. Kajinu ahung phun tai. Ahung phun ahile, ibola phun a ham. Ama hi mi phalou ahipoi, mi lungthim se ahipoi. Na, ama bou acholna toh chol jing a phun ahi bouve. Hiche chu kagel thei ahile, aphalanga che ta chu. Hiche kagel theina dinga chu, thil dang na kapat ngai ahi chu. Hethem am, houin a ihung na a kahepoi. Lampi a khat toh ikihou na a kahepoi. Na, thil jouse aphalanga vet dan hung kijil teng le, insunga hung kimangcha thei ahi chu. Mi jouse a.